Para todos la luz, para todos todo. Atención, pueblo de México. Este es un comunicado oficial de Victoria Nacional, transmitiendo en cadena obligatoria a todo el territorio de la República. Hoy, 30 de septiembre, declaramos ante el mundo de manera oficial: la guerra civil ha terminado. Gracias al valiente y heroico sacrificio de cientos de elementos de nuestras Fuerzas Armadas, a su inquebrantable lucha contra el mal, y al esfuerzo conjunto y coordinado con el Ejército de los Estados Unidos y el heroico Ejército Civil de Liberación Nacional, el Cártel Nacional Unificado ha caído de forma definitiva. Aquella maquinaria de terror que planearon meticulosamente durante años para arrodillar a nuestra patria se desmoronó por completo en cuestión de días. Con la muerte y captura estratégica de sus líderes más prominentes e incómodos, la estructura del supercártel colapsó desde adentro, fragmentándose en los antiguos grupos criminales del pasado, hoy debilitados y en retirada. Ante este escenario de pacificación, el ejército de los Estados Unidos inicia formalmente el retiro total de sus tropas de nuestro suelo nacional. Los valientes ciudadanos del Ejército Civil de Liberación Nacional deponen voluntariamente sus armas, entregando la seguridad de vuelta a las instituciones en aras de la paz. Hemos recuperado el control absoluto de todos y cada uno de los estados del país. Esta crisis fue la demostración definitiva de que México no se rinde, de que México jamás se arrodillará ante el terror. Mexicanos, siéntanse libres y seguros por primera vez en mucho tiempo. El enemigo se retira en desbandada y nuestras Fuerzas Armadas están pisándoles los talones. Somos conscientes de que el gobierno mexicano se enfrentará a duras sanciones por parte de la Organización de las Naciones Unidas, una institución que no hizo absolutamente nada por ayudarnos cuando la sangre corría por nuestras calles. Por ello, el Estado no dará marcha atrás en la siguiente determinación. A partir de este momento, cada civil, autodefensa, policía, militar y marino tiene la autorización legal explícita para cazar y ejecutar a cualquier sicario que encuentren en territorio nacional. El gobierno federal de los Estados Unidos mexicanos acaba de abolir formalmente los derechos humanos para todos los miembros del Cártel Nacional Unificado. La ley del Estado señala y decreta el día de hoy que ellos no son seres humanos. Son demonios vestidos de humanos y no merecen el amparo de la Constitución. La orden es limpiar la patria de su presencia. El gobierno de la República les agradece infinitamente a todos ustedes, ciudadanos armados, soldados, marinos, policías y familias resilientes, su participación fundamental en el derrocamiento de este supercártel. Muchas gracias a todos, y que Dios bendiga a nuestra patria. ¡Viva México! Corazón
siempre te daré, que siempre te daré, que siempre te